bere kami tiur. Kalau tiur sih manggil kami tulang ya. Tapi kalau si turus enggak, itu hula-hula kami loh. Ya, hula-hula tulang itu. Jadi saya salut ini hari sangat surprise sekali. Saya bangga. Banyak keajaiban-keajaiban. Makanya saya sangat bahagia sekali. Ipertikinon alani dengan bahasa di Jehovah. Gudang dengan bahasa di Jehovah na di pasahat tuhita sadarion. Alani hupilit san hatani debatasan pesalmen. Puji Jehovah ale todikku. Jala tung unang tung halupahun dengan bahasa nasudina. Hupilit ayati alahu bereng. Sudina nyutang ni hasuhutun. Riaro. Diramati Tuhan rombongan desa Persea. Songoni nang rombongan desa Matuam. Sitorus, hula-hula sitorus. Jalan na paling surprise. Tepat di hari perkawinan mon nakin terdengar lagu Selamat Hari Ulang Tahun. Itu yang paling semangat ya. Jadi itu sudah merupakan suatu sejarah. Jadi pernah nakin gudang dengan bahasa di Jehovah. Nah mengihut nakin gudang hata nama dokon sebagai anak pertama yang sudah lama dinanti untuk berkeluarga. Pada saat ini tercapai. Dan ada lagi yang paling dengan bahasa yang paling apa itu namanya? Paling semangat itu Bapak. Like kami pada hari ini sudah lengkap sahur matua. Ate, bereko ate. Jadi ala ho ibebere. Molo hula-hula isturu si rasobarane do mada pasu-pasu. Ale holan hata puda ma. Puda yang paling berharga. Jumulu maluluyamu harajaun di debata. Duhut hati goranna. Dungi pasahaton nama aka odeng tuhamu. Apa itu aka odeng? Itu ondeng itu apa yang perlu dalam hidup kita. Gudang raja nakin nama dokut bitang narung risto pun nasumurop. Maranak piriris marburu pitorop inna. Tubulak lak tubuh sikoru di dok purbatua. Ala tubun anak tubuh boru dengan munas hormatua inna dang madok ya teh. Aka hula-hula muna do nakido akan atorop. Jadi sudah gawe odolanna basa boi tercapai cuma cari dulu kerajaan Allah. Dia akan memberikan segalanya. Ate. Jadi nakin hatani peditara ngagudang di jalohamu. Alai imah hatasian tulang naga besi ngotomu. Jumulu malului hamu harajon di debata. Dungi pasahaton nama aka ondeng tuhamu. Apapun yang direncanakan tanpa mencari kerajaan Allah itu akan bakal sia-sia. Baik dalam karir, baik dalam kerjaan. Supaya Tuhan memberikan keselamatan, apalagi hula-hula isturu sate petugas. Supaya diberkati Tuhan. Jadi saat disuluh mau satu botian. Saat manon pasaton ulusut tuhamu bere dotamu hula-hula dote. Jadi muluduk penon biasanya kan arasa ulus kasasiamun kan anon du pasak kabirang ate. Jadi mulai ate madihita malah ate dihita sa luna. Dison hami bere roro hami to katulangmu nasya Persea dohot nasian rato parapat. Sonare bere dohon kudo hatat dihamu saotik. Nian nga mapan hamu sude mabotor ruru ni par aka namasa ay nga binoto aka pasikola do hamu aka pengajar aka sitiruon ijuloni masyarakat. Jadi si dohonokku di hamu bere sianau tulangmu do sude naro di sona kaupungmu nasian pangaratuan tupe so dison di berko bere aka tulangmu sutung pula lungun roham da bere nasian Kalimantan dang naboy naro songoni manang anak na si Erik dohot si angay pasahat tulangmu bere tuau ima tulangmu au siap pudan nah tinggal di Ratok Barapat
Sunare pebere takpola kejang be hatahonokku ngasde nak gini madokon. Ima apa ingot-ingot kamu? Holan songon hatani pasar madohonokku diam. Bakot na marirang dituruni panggonggoman. Badamuna nasumaro ko sirang. Tordimuna masih gonggoman. Matutu. Bitang narumiris tuopun nasumorok. Amak petu hamu diriris obu. Boru petuk turok. Emen sita batua parlinggoman ni si borok. Amat tadi bataro silehot tua saihot mahamu di parorot. Jadi sona dokon ni babatua nakin kiriman ni par Jakarta sodo si Merik akan tulang sudah ate merutuk soni penueng hatas yak kami nggak ada hata kami nueng rasa ngelujah muate Ya betul lah. soni do nama rulau ni tonan jadi neng pasa ulus mahami Olah tulang olah. tu pere namion baik kamu yang jo lagu ni sonat malele jo baik kamu pa Sonat malelai di sudah si bagot ni pohani siap udang natahe Raja Manggun somai anak dai anak siaha adi ale aman Raja Marbau mai si bandua pino parna gahe tapi tu bulu mai dapai kau di rancahon mamuse Raja Pardedei tuntorop jotahe paparani sonat malelai Raja Pangancu dosi mangusungi lau mangancu sudi angginai Raja Marpau koropin maparni holang perpangkat na tibo-tiboi nabi tu bulu dohot terdedai holang namora koropin maparni toke tu toke sida pino parni na adongan boarni Sonat malelai ale aman ai tuk sudah deu di desa walu diingat di tahe ai namar tua mai da opui opu pasada adi sonat malelai
Raja mengusung bayi anak dari anak siahaani Aleyama Raja merbau bayi si bayi dua pino pernah Nabi tu bulu bayi dan bayi tolu di raja hamba muse Raja bardiri tung terop do tahe pemarani sonak malalai Raja panganju dosi mengusongi Lau manganju sude angginai Raja berbau berpina parni Holan berpangkat dati potimui Nabi tu bulu dohon bernedai Holan namora korpina parni Toke tu toke sude memarani Na adongan kuari Ayo mertu anamai Ayo mertu anamai dah Wampui raja wampui sonak malalai Ayo mertu anamai Ayo mertu anamai dah Wampui raja wampui sonak malalai Pasar malam merubado, rubado, rubado, horas. Di hita pungguan Geparnu Pukta, hita nasama, Geparnu Guru Latong asa disok kita. Dison popu aladong do tapuka hola kita na sa keluarga dunian alai mululusian non boy pagudakuan non na tung sadia pe anggara dasar na boy hubay kami ala punguat tahun dang piga hita sawati do hami anak do buru pere na tinggal si Kabupaten Tuba 10 opak kakak do na tinggal di hutan torok bonan Geparnu Pukta alai di pangaratuan gumudang ate gumudang do di pangaratuan jadi tung songo dia pe isinion kesepakatan nami do amang boru do oma ate jadi oma katinilus si pasaton nami tu amote las maru ami hamu majalo oma siap punguan ni guru latong ate oke jadi songo nima di lai di amang boru nami ate amang boru do na boru jadi ala noksat siap pungut tei ngapa saat kami siap pungut gak katini ulut
tuk songo dia be tung manur piring segala satu ngalusi pe asa turbui pak kamu itu maksud nami itu asa dang ulus subai kami gatini ulus imai nasaon nilainya Kupasatay madom. Mula tema dihamu sa luhod na hula-hula nami marga gultom. Do akka tulang nami, do nat tulang nami. Mauli ate nang dihita sa luhod na di bagasan tikyon. Mulo pasahaton hata pasu-pasuyin nun siya kamu mati. Ay do molak hata kanauli mau pasahat tami. Atar songonima. Jadi songonima di layan nami perjulu doho iboto nami di son rodo kami siya punguatay punguan poparan niyo puta si Raja Uluan boru bere nadong di si borong-borong na humalyang marhite ido di bagasan sa darion di gokodo jojo muna di haroro nami ima di pamasu-masuan ni bere dohot boru nami di bagasan sadarion asanggiat tuwa kaari na mangihuton martaba-taba kapasu-pasu ni tuhanta di pasu-pasu bere dohot boro nami asanggiat tuwa kaari na mangihuton keluarga na berbahagia on tuwa kaari na mangihuti songonima sidohonon nami di hamuna lain nami dohot iboto nami asa dohonon nami songonidok ni na dua-dua adur halukay na tugu-tugu ni horbo adur hatiti tugu-tugu ni lob penggeng mahamu atok sa matua satu na pairing-iring pahopo Matuto. lasongonima siyan hami ima punguan poparan ni puta si Raja Uluan borubere ibabere molo tung di na sip di punguatay siyan dana sosial molo hami marpangiduan di tonga-tonga ni punguanima upasahat tami songon dansos na siya dos ni rohatay songon ima upasahat tami tuhamuna ito do lay dah mauli ate la songon ima jala songon ima dibere nami do buru nami di sorro do hami akka opung muna tulang muna si Raja Uluan nadong di si borong-borong molo hami rodison manaksihon songo dia dingkan basan itu hanta di hamuna nang majalo pasu-pasu pardonga saripeo kamuna siya tonga-tonga ni huriyai asa di bagasa sadarion torop do hami akka tulang muna opong muna makatidakon nang hodripe hamuna jala ido tang yang nami itu hata pardingkan basay asatu hari na mangihuto natong di pasu-pasu Tuhan mahamuna gabe keluarga na berbahagia situ buah laklak situ buah sikoro situ buah anak jala situ buah boru ido pangidoan nami itu tuhatay di pasu-pasu Tuhan ni mahamuna tuaka ari na mangihuton boleh pangidoan nami ala nunga torop kami makatidakon unang matok tu hari na mangihuton gabe kecewa kami di baik kamuna apa yang ringgas sami roba dapotok kamuna makatidak kon nang majalo pasu-pasu hamuna unang matong adok siya kamuna madok amar sugut gabi marsibu dalan na hamudangi ay konsada da hot hamuna hot ripe hot dinang hatuauni ido lapatan na naong di hoti holong hamuna jalan ang ulus pedi pasahatak katulang muda hula-hula muna di hoti do ulusi asa gabi hot ripe muna ido pangiduan nami ido tang yang nami to akan na mangihuto ake bereda buruda pos rohan nami jadi songonima saya dita kamar kuda hula-hula sa kijang tor kijang ina mah kata pat dengan basai ala asido dengan bahasa tong di pengiringna buah hitam maripason marasiroha ima di nama ulah pesta di nalau nama jalo pasu-pasu perbagaso kamu siap bekas dori tuata mari tena posonai angyak matutu di tangyang nami sagabe rupa rumah tangga nading kemamu rumah tangga situruon jalan rumah tangga siap hari di bata teng nami tomat tere bata tong dilihat di bata ma dia mulai pason diakan nama dalani are lingol muna diakan nama madalani akka tugas muna
na di pasak ni pamareta Tuhan muna. Kami tong matangiang astong di pasu-pasu di batamu di pulau muna di pada usia kamu karagam di Parmarani dan Kulpe. Tong mandilian bisuk kapstarani asa tong dan tangiang ta ya tubimu martabata bakapangkap ni berku tujuan nyaro. Balas rata takin gitu. Jadi di hamuna bernami doho purnami kamu sebenarnya rumah di hamu seturus untuk kami semuanya untuk penang songno di pertong nami ya kahitan dapat lagi tutur masih atu sa dita semuanya bahasa ni alana na berkebetulan do adong na dak ulaun masih waktu dita sinuang jadi tong masih tangyang mahita nang tangyang tape tong di pasak di bata satong diulot ta politikyon asa di sapu di bata di saluhu na akka pasu-pasu na uli pasu-pasu na denggan na pinasa di saluhu na kana marong ilohod ya kaula-hula tuhamu na saluhu na ang iya matutu ape di persebo munay tuak jawar muna jala abing dia muna di saluhu na kapasu-pasu na uli na denggani na pinasa ni saluhu na makaulong yang muna tuak ka naman ito. Jadi molo pito song dia di harunami politikon ina pasatong ulos si Torok Rabu. Tanyang nabi dan tang nami do tong taribatai. Ayang go pasu-pasu siya nama taribataro na mangulosi to di muna. Molo tung pesatami ulos na molo subada muna doi. Anggo pasu-pasu parto dio siya nama taribata. Ido di tanyang ta nalaw siya jalong muna tu akademi iton. Jadi mo song dia penon alas pasal nami las maro di baramuna las maro di muna asa susun nami songon ni tua asa bitang narumerisme itu bunna sono di dolok ni purbatua tik kina mangiton situ bona risma mundo bol torop dongap tamai saha tuna saur matua matutu asa pinatikon hujurma di dulu tapian marang di dia pe mangalakka dia kalau muna sa itu sima dapota parsawian matutu asa sahak ni sulma sahak ma itu batian leleng ma mangulung jala sahak ma tu panggabian matutu jadi molo mangido godang langsung ma adong dope jadi tulang yang musik nami setabi tulang jadi tulang yang musik nami setabi nama mita godang nama tulang mola tema nunga di pasat tamutang yang muna marhiti ora kapas-pasu nauli hata nauli tu hami salut na pergeleng muna. Alan itu lang ditaban yan non rodo musi perbu di tangga muna marhition ulos. Nanti si patato muna tu anak kon nami do paroman nami palatikyon. Alan itu lang di naung di balgani rohamuna holong muna mendapotok kami. Rodo hami yan no manupan hamu raja nami. Holano tu lang. Alam malu dah hamu mamita godang muna. Las godang muna ima hopak kami no lama dapotakum. Songan ima nami kerja bulo. Gabi. Dia mau permusik nami. Gabi emang gabi. Alan yang kuasa topulos. Torok Rabu nama kami tu organ namion. Bedamang ma musik na ho partusi. Amin haleluya. Bedahi dalam bersihkan tu celana. Amin haleluya. Mesokal jalana beria do Jehovah. Amin haleluya. Edehon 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 amin haleluya.
darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, glory, puji Tuhan. Kamu lain nami sa luhukna. Dinautakas di berkamu hami hula-hula muna. Dinamarlas ni roha di bagasa sadarion. Ima namatalo paso-paso pardong asari peon. Bere namin ang dohok boru namin siya bagas joro di tuhatta. Marhite-hite na posona. Ditang yang nami sa luhukna hami na makahulong hamuna. Ang kiat tuari na mangihuton. Pasu-pasu nasian na makahulong hamu di pasahat tuhat tamai di bagasan asidot holong ni rohana
Asa totong martabata balas ni rohata tu akatikin na rolay. Nang songon itu iboto nami. Boy hipas laik kudo ibotoku tu akka ari namang huton. Asa boy do bebere ngomu pangabahan nakasi anak kabere namion. Nang siyan akka pinoparmu tu akka ari namang huton. Ditangyang nami tu akka tikin ro. Tahun 2 bulan na neng ro dang minggu atau ma boruku dililiti adorna. Betul. Asa totong marlas ni roha sami upasato nakaulus panggabi itu berekku. Takas roha mo mga lupo-lupo hami. Marhite-hite si jamau ni tangan muna. Songon ni rokon ni situa-tua ni hutur daka-daka madabu ebing-ebing. Manotor hami pasahaton ulus tu berekon. Ya lupa-lupa mi hamu hami mardong akepeng. Ditangyang nami tu akari namang ihuton. Di hamu na sa luna. Talumobi ma di bere nami do iboto nami boru nami. Denggam mana sida akka macalo pangkat tu akka ari sidalanana. Suang songoni ma tu akka tikinang ro. Di hamu na sa luna. Asa pakak mahin na hotang ba sior-sior dia duri. Tu dia mahamu sa luna mga laka. Tusi madapotan uli. Maduto. Tasongon ni masih pasaton nami tuak katik nang ro jalo muna may marhite-hite katang yang nami ke. Amang parmusik nami. Abi amang kami. May mahasatan las padom ma tu si tio-tio. Molate mai hamu akatulang nami do akan tulang nami. Anggiak matutu majako badan nami majako pertodian nami di akatang yang muna. Avanza putih. Nuai pertikianon. Mohon digeser. Ugorahami mahula-hula nami tulang nami si jalo titik marako. BB 10. Dosi marwata. Jadi di lain nami do itu nami do sudi hamu tahi akan namar hamarangi do di akka burumu. Ison rodo hami hula-hula muna rap do hami dohot tulang sejalo titi marakup ima hami na barnonga tubu si Raja Parna na dong na di si borong-borongon las do rohata dia palatikyon las rohamu lae ito nang diburu do bere sonido nang hami hula-hula muna. Dilas ni roha munai nunga sahabe naing tu ujung nama diulaut tadi bagasad sadarion. Sian nasugut sahat tu sonari sudehu bereng marlas ni roha silang lang uru-uru silang lang ay tuba. Dak danak darung nama rungut. Na magudang pesudi do tong marlas ni roha. Betul. Lumobi nak kini kubereng di horong di akka hula-hulai masai las situtu rohana. Tabba muse las ni rohai kubereng acara ulang tahun ni simatua ni berekon. Berarti 2 acarai di bagasan las ni roha di bagasan sadaron. Ariope tabereng masai tiur jela uli. Sudi na ito lae dangala ni gugutai asin ni rohani tuwad day. Jadi dihamu bereku dohot buruku hami omma akka hula-hulam akka tulangmu akka among munarong na di hutaon dongan ni bapa sa punguan naong ni si borong-borongon. Adong donyan piga-piga nai alay nga parjulo naking pasaton dang boy di pasa akaulos na ang kanamanitip dia para tikon natin las maruhamo. Adong do siya pungat tele ima ulos nalaho mangaraut ang giat di bere doho di borunami tujuluan ni arion martaba-taba asirawan ni Tuhan di nataparsita asang giap marana marboru tujulan narion tupahon ni amata na martua de bata asa songon nadiro ni situa tua ma donon nami asa
pitu guar ni hari, 12 guar ni bulan. Asa tubuh matong di boruku do di bereku anak nama lo macari do boy na boy pangalualuan. Matututu. Asa di palu ma tagading hawana ma palu-paluna. Tuwa anak mamu tuwa boru alai anak ma buah bajuna. Matututu lah. Asa tigoma inggir-inggir burung nai rata-rata. Asa asimarwani Tuhan tibu mahamu maring-iring jala pasaut toma amata na martua de bata. Matututu. Asa sa ni soluma sa tu sapean ni tigaras. Hupa sa tamian non hulos solongaon Tuhamu bere do boru sa ma tu panggabian sa may tatu parhorasan tu pahon nya mata na martua de bata. Lelek kita mangulu lastro hatta lastro hamuna di pas-pasu Tuhan horas jalagabe. Matututu. Jadi las di soma capasat gulos takya nope hata ni hulos panugu. Jadi abang pada nami. Satabi itulah. Atau raksa dipitahamu godang muna. Atau raksa dituguhamu beremunan non. Tutongan ibagas nami. Ngadae las ni rohanami majalo di haroro muna. Nunga di pasat tamu tangyang muna marhitia kapas-pasu nauli. Mangihuk musih perpuini tangan muna neng pasahat tanulos. Duksiko panot di pasahat tamu ulos mulai tulang. Romahami lau manu-manupamu. Gabi abang baru. Dia besok panami raja nami. Uli jalalas marhum muna. Laos pita-pita muna ima riang-riang muna hupak kami lau mandapot takau. Gabi abang baru gabi. Atau raksa itulah. Ala kebetulan orang laporan nakaning mobil BB sada-sada pitu onom ala terhalang nek keluar dengan adik baru kita berkendara nih asa tolong jadi geser. BB sada-sada pitu onom manang opat onom ima nyan ala nek keluar mobil nakaning adik baru kita berkendara asa tolong geser. Gabe urut itulah. Gabe jala oras. Amang pada nami. Gabi. Asa upasa tami ulos nami otu bere nami do tu baru nami. Bama Edena kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Pendiki, ainam ditopus jesusi, kamu sudah begemai, selas rohaku mandoki, seorang ditiki, duk jepang Yesus Tuhaki, tadi nama ngajariau, darbar merlas di rohau, seorang ditiki, duk jepang Yesus Tuhaki.
masoboy bimagowi matangado manatabang bengkong natu manihona sonang di tiki duk Jepang Jesus Tuhaki konti nama ngacaria dapat perlas di rohau sonang di tiki duk Jepang Jesus Tuhaki. Yesus Tuhan, ku menang di dalam peperangan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang bersama Yesus Tuhan, ku menang di dalam peperangan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit, haleluya, dia hidup, haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit, haleluya, dia hidup, haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Yesus Tuhan, ku menang di dalam peperangan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang bersama Yesus Tuhan, ku menang di dalam peperangan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit, haleluya, dia hidup, haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit, haleluya, dia hidup, haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Haleluya. Doaku, Yesus menembus, orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku, orang lain kau hampiri, jangan jalan terus.
fraksi. Mau lihat tema dihamu amang guru. Rodo hamu pasang apo kami. Rodo hamu madu mahami lasiar rohanami di baik kamu. Ima marhite nasahat tuhami parsidua natong di pasahat tamu uluk-uluk muna tuhami. Anggia mamang guru margati sikakni marlipagada di hamu tujulan narion. Di sinur na pinamuna gabe na ni ulamuna tujulan narion. Songon hata istiwa dua marohon nami. Asa di patiko maujur di topi di tapian. Tusi hamu atong mga laka. Saya tusi mahamu dabotan aka parsa. Betul-betul lah. Jadi mau lihat ultima di dapasahat ulus panogu. Iso mamu tong-tong. Julum seterdak. Jadi pinasa ma mikot kamu. Ada orang so di pasahat tamu aso jumur. Tamalat itu amat tanah mertua di bata. Siala di leho do di tahahi pason. Sian ari nang salpuro di sadarion. Ima nomor bikas mai. Nama jalo yang pasu-pasu parbogason. Awa marohon aku berek kudaung. Bapak udah ni omak mudaung. Opung mudaung. Alai kudak mojo bereh. Ala saya tulang kon naron. Nah. Jadi awa apa udah ni omakmu pertanah Jawa. Nah, saya tanah Jawa roh hampir rotu sobon. Bereh di persokmon. Gomos pangidon ditulang si Malango tu hamuna dua song-songoni nang tuweruku. Molo tumpe adong hadua sogut na adong perguturo di rumah tangga alar saya wape na si tinggi-tinggi ni sekolah muna titil muna anggona rumah tangga tak do belajar kembali kelas 1 SD. Dangarung na sempurna na berkeluarga selalu ada kesalahan. Jadi mohon saya tulang badingka kaum mersiba jojuan. Ima gua si pangidio tulang terlumu matu boruku melutung perong sogok perguturan di rumah tanggamu untuk tersalari ho boru tu jabu ni marga gultum. Iko kujabu ni si Malang rohoda mangalu-alu bawa pangalaho di berekon. Asaroha bitulang ngapain singotten. Ate, unek tersalau tu netu-tuai. Adong kopi hami bapam. Nah, jadi songoni mak. Jadi naking apalah tunggodang hata pasu-pasu sian amata pede naking ia nama jalyo parboga sok kamu baima pahusor-husor kamu hata dituhani di bagas rohamuna. Jadi asa rohono dah hatani nama tuai tuur kudok tuai lahku ador hati ti bena tugu-tugu ni horbo ador haduga bena tugu-tugu ni lebu nanang sari matu ama buruk kudok helahku pai ringirik pahopu saha tu namar nini saha nak tumar matu tutulah iya tua puku dohono kudok tua pahopu pinatikom main hujur tu tau pinitapian manang turi apa pahopuku mangalaka saya itu si maha muda poto pasar. Batu tu. Ewen di sita batu erina perlinggoman di Siboro. Amat tanah dewata dong kona mertua. Alai horos doh hita luhut di Faroro. Batu tu lah. Ba sah sulu sah matinogu tino butean. Duku pasaat tami anon uloson ima ulos panogu tu tongan di bagas muna. Saluhut nama hita satu panggabean sah nang tupar horasan. Batu tu. Musik.